sos la dueña de mi alma, sos mi luna cautiva que me besa y se va. Acércate a la reja, sos la dueña de mi alma, sos mi luna cautiva que me besa y se va. Quédate con nosotros, Jesús, te da miedo tanta oscuridad. No es posible morirse de hambre en la patria bendita del pan. Quédate con nosotros, Señor, que hace falta un nuevo Emaús. La propuesta será compartir como vos, y en tu nombre, Jesús, y en tu nombre, Jesús. Se celebra en nuestro país uno de los hechos más importantes de nuestra historia, la Independencia Argentina, nuestra afirmación como nación latinoamericana, la concreción de largos procesos iniciados el 25 de mayo de 1810, y es que se deben ir conquistando y manteniendo constantemente como individuos y como pueblo.